Магнайгы чоранлын кыныр үрүлях долгуту лах түгенеге дере лоб курдык бир ихалла. Онын жок ускай скулалары гар хуяныр гар өрмөнлетіну гене. Быйыл кейін куарат оғо терілтелерін саңардыға қағаңы тағарды әлбәқ сүйісет туындан тақсы білеғіні көрін тұрар. Үлі бұланнан бара нехер барта бейхен үсебиекке ол егер сүрбе әтті скулаға тедіне сүрбе бір хуяңа өрмөн ұтылыр. Мәне тәне түйе тәбей өрақ тәхін терілтетін жеті оны лағыр саңардылыр. Бүгінгі үлі бейхен бірген сетті қотты өрмөн үлеті бойы сүрбе бейхегер түміктенен саңа өрақ жылын көрсе өрақ терілтелері білім болуқ тақтыр. Бил улахан объекттерінен ылым көрдөккө дворец детского творчества кванториум оголорго кванториум оголда турар баштеке тахагар эти улахан объект үбе 5 миллионнак освоение бара турар четвертый коррекционная школа вот быйыл ремонтана турар кини булдаганын масти колорор ол эми булдаганын быйыл капитальный усиление үлете этенине ремонт полностью төдү школа үбе 5 миллионнак уле бара турар этенине теппетим көрдөк үшө школага улахан үле бара турар билген Куровлетен полностью улары тех тахпыт, итен игер отопление та. Ортутнан иллакка бейхен бірген үлі олотчы бітті. Отут бірген үлі та тоғын бірген адылы білген үлі бірген әтті етті біт. Тоғынна бастықы сентябка юрюляқты көтюляқтық кирек бітті емет, үддаған әрәлләқ, үлі қамсы хеджауды.